Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Anak-anakku semuanya, terlebih dahulu Bapak sampaikan selamat kepada anak-anak yang sudah masuk atau berada di kelas 8. Di kelas yang baru ini semoga anak-anak semuanya diberikan kesehatan, kelancaran dalam proses belajar, dan tentunya pada proses pembelajaran tahun pelajaran semester ganjil ini bisa lancar, sukses, bisa mendapatkan nilai yang baik. Anak-anakku semuanya, untuk mengawali pertemuan ini, Pak Guru akan menyampaikan beberapa hal yang berkaitan dengan mata pelajaran bahasa Jawa. Yang pertama yaitu kita akan melaksanakan pembelajaran melalui daring atau dalam jaringan, yaitu melalui video ataupun melalui komunikasi via telepon, melalui WA dan sebagainya. Yang kemudian karena pada masa pandemi ini dilaksanakan dengan cara daring, dari itu Bapak akan sampaikan materi esensi dari mata pelajaran bahasa Jawa ini di semester ganjil ini. Materi esensi yang pertama yaitu cerita legenda. Itu materi pertama. Materi yang kedua yaitu tembang mocopat serat wulang reh pupuh gambuh. Itu menjadi materi esensi yang kedua. Sedangkan materi esensi yang ketiga yaitu maca lan nulis pawarta. Maca lan nulis pawarta. Materi esensi yang keempat yaitu pacelaton. Pacelaton ataupun kalau dalam bahasa Indonesia itu percakapan. Dan materi esensi yang kelima yaitu maca lan nulis aksara Jawa. Demikian 5 materi esensi yang akan kita pelajari pada semester ganjil ini. Kemudian selain kita mempelajari materi tersebut, anak-anak akan mendapatkan beberapa model penilaian ataupun yang akan Bapak ambil penilaiannya, yaitu yang pertama dari pengetahuan. Seberapa besar anak-anak mempelajari bab-bab tersebut ataupun materi esensi tersebut akan Bapak ambil nilainya dari ulangan harian, penilaian tengah semester sampai penilaian akhir semester. Kemudian selain penilaian pengetahuan, Bapak akan menilai anak-anak semuanya dari cara anak-anak menanggapi materi yang Bapak sampaikan, tugas yang Bapak sampaikan, bagaimana cara anak-anak menanggapinya dan seberapa besar kemampuan anak-anak dalam menanggapinya. Itu akan masuk ke sikap, penilaian sikap. Dan yang terakhir yaitu penilaian praktek yang akan Bapak minta dari tugas-tugas yang akan Bapak sampaikan kepada anak-anak. Tentunya tugas di sini yaitu tugas individu atau bentuknya seperti portofolio dan sebagainya. Demikian untuk proses penilaian bahasa Jawa di semester ganjil ini. Kemudian ulangan harian akan Bapak sampaikan ketika materi ataupun bab esensi 1 sudah selesai. Akan Bapak sampaikan
penilaian pengetahuan yang pertama, kemudian kita akan masuk ke pembelajaran materi esensi yang kedua. Setelah itu materi esensi kedua selesai, akan Bapak laksanakan ulangan harian ataupun penilaian terhadap penguasaan materi tersebut, dan seterusnya sampai pada materi yang terakhir. Demikian anak-anak informasi yang Bapak sampaikan mengenai model penilaian dari bahasa Jawa ini. Kemudian karena kita akan masuk ke materi pembelajaran, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa, semoga dalam mempelajari bahasa Jawa pada semester ganjil ini selalu mendapatkan perlindungannya dan mendapatkan ilmu yang berkah manfaat. Ala hadiniyah liniyatil qabul. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya. Masuk ke ulangan kapisan. Ya, Bapak akan menggunakan pengantar dengan bahasa campur-campur. Biasanya dengan bahasa Jawa ngoko dan krama akan Bapak kombinasikan karena sangat keterbatasan dari pengetahuan Pak Guru sendiri dan juga keadaan yang kita butuhkan, yang Bapak butuhkan untuk mempermudah penyampaian materi ini. Ulangan kapisan cerita legenda. Memahami cerita legenda. Nah, nek cerita legenda niku contone kayata mula bukane Rawa Pening, terus mula bukane Semarang, asal usul kutha Jepara, Joko Tingkir, lan sapanunggalane. Niku contone. Nah, cerita legenda dhewe apa to artine? Nah, cerita legenda yaiku cerita kang awujud gancaran kang sinebar ing satengahing bebrayan kaya-kaya cerita kasebut kedadian kanthi tumemen lan diugemi dening bebrayane. Cerita legenda tansah kawiwitan minangka sejarah kolektif utawa bebarengan. Nek cara gampange niku cerita sing ning masyarakat diakoni masyarakat bareng-bareng. Niku bab asal, biasane asal usule panggonan. Niku cerita legenda. Nah, ciri-cirine kaya ngapa cerita legenda niku? Ciri-cirine nomor 1, disebarake tumeka anak putu. Ora nomor 2, ora kinaweruhan sapa kang sepisan nganggit. Dadi ora ngerti sapa sing gawe cerita niku, ora ngerti. Sing nomor 3, kebak dening pitutur luhur. Isine pitutur luhur. Pitutur luhur niku napa? Nasihat-nasihat biasane. Nomor 5, karaktere kedaerahan. Jadi saben daerah niku duwe cerita dhewe-dhewe biasane. Asal mulane daerah kasebut. Mulane diarani karaktere kedaerahan. Nomor gangsal duweni akeh wujud lan jenis. Nomor 6 duweni wujud tiron sakjroning anggitan utawa cara critakake. Nomor 7, kasebarake lumantar lisan. Jadi kasebarake lumantar lisan niku nggih oke-oke pancen ora tertulis, mboten tertulis. Nggih. Ning cerita kasebut diugemi bareng-bareng utawa
sengkuyung bareng-bareng di masyarakat. Terus kang ngribawani cerita legenda yaiku kaya ing ngisor iki. Kang sepisan tema utawa topik saka gagasan kang maragakake karakter lan latar ing sawijining cerita. Nomor kalih alur utawa plot. Nomor 3 latar cerita. Nah, latar niku wonten latar suasana, panggonan, wektu nalika kedadian kasebut kacaritakake. Terus paraga. Paraga bocah-bocah kabeh wis do ngerti. Gitu? Paraga niku nek cara Indonesiane tokoh. Tokoh utawa paraga niku ana sing duwe watak becik, apik diarani protagonis. Tokoh utawa paraga sing duweni watak ala diarani antagonis. Niku. Terus sudut pandang. Ingkang nomor gangsal niki sudut pandang yaiku kanthi cara penyawang miturut panganggit nalika critakake sawijining cerita. Niku. Terus kaidah basa sing digunakake. Niku basane niku ana sing nganggo basa Jawa biasa ngoko, ana sing kaandharake nganggo basa daerah setempat. Ngoten niku. Terus amanat. Amanat utawa lumrahe wujud gagasan kang nglambari cerita. Kang isine piwuling lan pitutur kang perlu diaturake dening penganggit marang pamaca. Niku sing diarani mangaribawani cerita nek cara bahasa liyane niku diarani unsur intrinsik cerita. Niku. Nah, niki kangge seserepan awal utawa pengetahuan awal bab cerita legenda ing pertemuan kapisan niki. Nah, tugase bocah-bocah kabeh sakniki sekawa kang diaturake Pak Guru coba ditulis malih kanthi bahasane bocah-bocah kabeh. Ditulis kanthi ringkes mawon. Cobi. Nggih. Nah, niki pertemuan kapisan sampun cekap. Tugase ndang dikerjake. Diringkes nganggo bahasane bocah-bocah kabeh. Nah, cukup semene Pak Guru akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.